Tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi programu ina ya Times Exclusive. Mpulogalamu imene timakhala tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana amene ali ndi nkhani yokuti auze mtundu wa Amalawi. Dzina langa ndine Wonder Msisia ndipo programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Wow, I think Tapefish looks amazing on the door. The electric blue, cut it for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mulendo watu program yatu ya lero ndi Mr. Hadrod Nzeru Mkandawire. Ndakulandirana Mkandawire. Mkandawire ndi Executive Director of the Malawi Local Government Association mwachidule timati MAGA. Ndathokoza Mkandawire kuti takupemphani kuti mubwere mprogramu iyi munativomera. No, thank you very much, and also thank you very much for extending the invitation to me. Kuli nkhani zambiri kumene ku Malawi Local Government kuzoti tikambirane mprogramu ino kusintha kwa malamulo a CDF zoterozo, koma nkhani yamene yakulamutu ndi maphungu a nyumba ya malamulo ma MP adakapitilira abe ndithu kugamba za bungwe lanu la Malawi Local Government Association kunena kuti kodi malamulo amene amayendesa bungwe lanu ndilotani. Iwo mkulankhula mwawo akunena kuti bungwe limeneli silidakhazikisidwe ndi Act of Parliament. Pachifukwa chimenecho akufunsa kodi mphamvu zanu mazitenga kuti kodi mmayenera kuti muzipanga zimene mukupangazo tipati ambe pamenepo kuti kodi mwina likulankhula ndi munthu osayenerera. No, it's a very good starting point, because it will help to clear out the misconceptions that are there. Most of the Malawi are doing what not all institutions in this country or organizations in this country, including, I'm a branch to the public service. Akoza kukazikisidwa ndi malamulo of Parliament. Act of Parliament statute kubanga establish an institution the kupasa chisanzo cha public service special trust fund ya chugaba yinkama ya emergency. Yes, ikuguyandama material most ya ma public servants. Kuma balibe Act of Parliament inakazikisa that institution. Central medical stores imagranshito on behalf of government. Balibe Act of Parliament inapanga establish. Pano tukamba za ma central hospitals office 4 nziko kuno ali akuyenda ngati ma trust koma palibe Act of Parliament inapanga establish. So MAGA ili ngomeno is a public trust incorporated under Trustees Incorporation Act. Meno nimeso ana badula register public service special trust fund. Kamukapita central medical stores. Kamukapita kuifungu jaba nice. Kamukapita na central service nakambao. Amalola kunena kuti boma can make a decision. Kunena kuti bungwe ili tukazikisidwa. Kwa zake zako. Koma lipagoni register anda mamula yakuzopanga mina bana bandera ESCOM anaicho sakas social corporation ka limited company. Yes, boma matopanga zimenezo. So the government at that time ilakapa sinema koso ini unduna boma ngona nakamba kuti this institution carry independent is in the same way makoso oka an autonomous institution as a trust and ima bagibwa established under trust deed yomwe malamulo amalola kuti mkozo panga establish institution chabwire trust deed muchi maigamo chito zomwe mzigwira mphamvu zache komanso ndi mene muzi ndisazo substance
nde Minister of Finance, sorry, Minister of Justice akangovomera kunena kuti ndasainira nguipasa certificate under that trust deed, that it becomes a legal established institution. And no one already mandate you paka question is legality. Inuyo ndimaziwa kuti inunso ndinu wa malamulo, ndinu lawyer. Yes. Mukuganiza ngati chifukwa cha naphungwa nyumba ya malamulo akumafuna atapeza zifukwa zofuna mwina bungwe lanuli lizimveka mwina mwache kuti chifukwa cha why do you think all of a sudden they are arguing about your legality as an institution? We may speculate officially, but unofficially, because unena kuti nkhani ya CDF chifukwa chakuti aphungwa nyumba malamulo akuona ngati kuti association poti ndikuenda ku court ukafunsa court kuna kuti mtitambasule ma guidelines amene alipowa ndichiro kumene pia magwira CDF active involvement kuti satana are they inconsistent with the constitution also the general legal process framework. So because of that court inanena kuti sizoyenera nakhala kuti mwamba ndeu ndi aphungu ena sana chitenge bwino ndipo sana chitenge bwino akuona ngati kuti the only way is to silence the association. So whatever is happening there, but that is almost usually behind the back, we know. Ndoziwa ine munalipa chiopsezo ndikuziwa ine kuti anthu ena mpaka na amafuna kupereka chiopsezo pamwe wanu. Yes, I know. Nkhani ngati zimene zizi. Exactly. How did that affect kagwedwe kanu kantchito pomaona kuti mukulandira ndithu ziopsezo zokuti kodi iwe ndiwe ndani kufuna kupanga zimene zakutuma ndani cholinga chako ndi chani? Yeah, so basically I am a person who believes when I go to law responsibility, you should not abdicate from responsibility. Anandre manchito makosoro kuzira kwa association that umbrella body kuti azindito matikuli tsiku ndizigwira ntchito ndi anapanga resolution decision work kuti timadipangeza. My duty is to do that. If I don't do that, it means I'm abdicating from my role. So I cannot abdicate from my role when I have a ntchito. And as long as I'm following the policies as an association within the broader framework, there's nothing to fear about. Yeah, sure. Nde taita ifiragale nkhani ya CDF. I think ndi nkhani imene idautsa vili pachigwa. Yes. Koma eventually zikuoneka ngati mwina zinthu zimene zimayenda the moving parts are finally settling down. Nimati ndikufunse ninuyo kuti the reformed CDF. Yes. Muli zotali zimene tikhoza kunenamo kuti umumu ndi titenge izizi no tigwiye zimene zizi zimene yasinthirano CDF iya 5 billion. Yeah, so when it's a bit of money, okay, in terms of the mandate, why is it that my MPs are doing this and that? Yeah. First one, in a democratic country where we follow fundamental principles of the constitution, I can account my diverse views that should not be your enemy. Sitting on Magwizani, honestly, by exactly. Yes. So as Mugwizana, would buy the court. The reason why the courts were established was to interpret and that's move on. The court of interpret Muslim they're not your enemies. At the end of the day, we all have to make a progress going forward. We're creating unnecessary enmity, which is not supposed to be there. And then you want to bring in an unnecessary animosity, question the legality of a duality of trust, simply to intimidate the mandate of that trust. I think that is fundamentally wrong and our democratic governance. I simply wanted to hide that one. Yeah. Now coming to the second question in terms of the CDF. No, this CDF provides both an opportunity and a test. Number one, you provide my so most of my boyfriend and my console. But it's unprecedented. It's close to 1.1 trillion. If you take my console, can go back to so you would give us some so only yes, just a test for us to talk about it. And the test like that one brings also creates an opportunity for people to grow. Number two, the CDF, the reformed CDF, it aligns with the constitutional
provisions, particularly section 150. Yomwe imagamba kunena kuti loko the government should ensure kunena kuti maconsular ndi ndalama zoyenereza zitagwiritsidwa yawo. Mwakhala mukuzinena kwambiri mbuyo. Exactly. So this is a good starting point. Okay? Because we are getting from this 33.7% of the national development budget. Kunena kuti pasepa 100 yose mukutengapo 37 kwacha. 33 kwacha. 7 tambazo. Yomwe zinachitukuchokera pa 4 kwacha. Around those percentages. So anthu akamamva zimenezi azikhala ninkhawa kapena azikhala mtima wawo phe kuti inu ngati association ya ma-council muli kalikiliki kukonzekeresana kumene kuchifukwa ni ndalama zokuti anthu ena sadazigwire kuti nezo. Yes, of course. Nde kuti mene mwaneneramu kuti akhala mayeso. Yeah, it provides both a test and an opportunity, as I said. So mayeso amenewa mukhulupirira kuti ma-council akhonza inuyo mukamaona at the rate of preparedness yanu mmene mwakonzekerera kuti akulaku kuzibwera ndalama mwina district imodzi ngati ili ma-constituency kandi atatu you're talking of 15 billion. Yes. And close to 150 billion generally in the district. You can imagine that's a huge amount of money. Are your people ready on the ground to handle zimene zikufunikira memo mwamvesesa zimene zikufunika ndi mmene zikuenda zikhalira? Our ethic, I would say yes, we are ready. Wow. And we rise up to the occasion. Wow. For so far, the Minister of Local Government, the Kasumando Nego Zambi watertight. Unena kuti zilizende bwino. A National Governance Committee opanga mbali yao, a Minister of Finance, Commercial Investment Association dili mbali yao tuzipange. Makosa payo kapayo ka individually as a corporate body, noso wabanda zao. Commercial civil society, noso asoli mbali mfuna apange. So I think we are ready. Changes will be there on the way. If the central government machines on it. I mean, we should not expect to just Diana and Tabasari. Then I think will be expected too much. Tidali ndi tumbala Jesset. It's still there. Mukuona ngati kuti likuthandizirani motani kuti zisaide kukhalatu zachilendo because anthu ena kunena kuti ma guidelines za Jesset ndabwinonso kwambiri kuti mwina tikanatha kungochita ride on the same considering kuti ma-council amapanga zizi it was on performance based. Yes, iyaboma anthu akuona kuti mwina singachite kukhalira 100% performance based because ndokuti mwina kwina kwake tizamana zitukuko zimakanalandira tikangoyang'ana kuti akupanga how do they sit together and talk to each other? Yeah, because mukang'ana ma-guidelines atulukachi muna nkhalimetika potsogoloko ndionena kuti zina zomwe zilimo zachoka kuchisende. Alright. Kunena kuti choyamba muone kuti chitokusankhacho chikhale kuti atisakha anthu. So it should be community driven development initiative. Komanso ayika kwambiri mas issues za social accountability. Komanso ayika issue ma-tight ma-guidelines unena kuti simungangotusa ndalama chisawawa kuti panga divert. Ndalama zambwera kuti ndaisita mafati pangire chipatala pakuta papena pake denga la unongeka la ujini tikapangire ukapena kuti pamuzi pano sizili bwino tikwe mafuta otusa magalimoto ndikuti sizingatheke magereza wawo. So it's also zokuti zili kuJSTD chabwino. So it's kind of kuti JSTD has been a springboard kapena kuti a stepping stone kuti ma-council achite bwino fa kuti JSTD jena bwe mwakambira mjonena kuti some councils ndamasamalandi ndasana chite bwino performance ikakhala vutilako nde amoneka ng'amba kuti nde usitu chita bwino nde inapangitsa kuti aliyense achilimike a change gear in terms of their performance in all spheres of their work. So zinapangitsa kuti as a result tiyambe kulandira sopano German and qualified audit reports for first time ma district councils of zimene zichi ni mafursa JSTD ndamea pangitsa tsukulena kuti ma-councils ambiri asinteka pakachidwe kawo. Tinayipa ma-takeaways. I don't know ngati mwamaliza ma-takeaways amene tikuwapeza no pa reformed CDF mwamaliza iniyo kuwapeza sinamalize. Tathokozesa president Professor Kabila Mutharika for leading up to his work during the campaign trail to facilitate driving of the meaningful fiscal devolution. And if I demand one billion local authorities, because to us he sets the bar of fiscal devolution very high.
from 2014 mina amavangira for first time naona kuti mdziko mnomo ma city council nabolana ndrama zero ok akuzuma kuza miseke madera mawo that started during his first term mukona ma stadium zambiri amakoda ma district it was his first term kumaso kuti tikhali ma stadium amene aja anthu ena ankayang'ana mosiyana adeso kuti ma stadium adali kuti community driven inali chitukuko chimene amafuna madera mokapenda chidakhala ngati boma lango yes it's subjective from one council to another because pano mungapita ma district development plan ambiri mkasuzumiramo mumoneka ma stadium alimo ndithu ndikoza kupasa nchisanzo ngati chakukalonga ineyo I was once a committee member committee omwe inakhazikitsa kuti ionesese kuti kukalonga kale stadium and that was 2012 you understand it? So when the government came in to provide the stadium, I don't think so kuti anaponya when mamuna kwenako singate kudziwa bwino omano what I know is ndikasuzuma ma district development plan ambiri kapena ma urban development plan antamakamba ma stadium. Now kwinano quality ya zomangidwazo tidaona zithuzi za Joyce Chitsulo stadium oneka kuti ndithu yayambapo kung'ambika kung'aluka chani ndi ma 5 billion akwera. Stadium major sana mangida amwaza district council. It was centrally contracted. Mutajojo. No so kulubira kuti ikanakha kuti yachita handle ndi council mukulubira kuti no I'm not saying kuti inapanga ndi handle ndi council. Somebody force up. Yes. Kufusa kuti there was a defect. Yes. Since ina mangido bwino. Yes. So ndunena kuti stadium major sana manga indicted da mwaza district council. It was centrally controlled. Yes. Ndiye muna chituzi kuti atakozokana ndi chimene zozo. Kuti muna mwanza sina panga chito yoneka bwino ndiye mafata panga defend. Okay. Yeah. So muna division zonena kuti macheka with Namibia president. Yeah. Mabeka zituna kuti 2015 it was under his administration anapanga introduced district development fund. Kapena kuti infrastructure development fund. Nena kuti ma plans ama council makanawo they should be funded through this special fund. Right? So you can see the pattern of a commitment towards meaningful fiscal devolution in this country by APM, the president of this country. For that, we are grateful. Komabe, this unprecedented fiscal devolution towards development fund set Pagis the Kuruza site on other equally important areas, human operations. Right. Which means people are overexcited. 5 billion, they would it's a magic wand. No. Could it zina zokuti council mabanga singapanga ndi 5 billion. No, was administrations. Alright? Iyamaisha kuti restricted funding, conditional funding. Yokugwira ntchito zimene yabwerera. Ashogika ndi 2% ipanga izi. Ndeko makhandra zina zomwe council koza kupanga bayo yoka. Jamadi general source fund. Ndi other legal transaction. Yomwe magula magetsi kupanga misonkhano ya nkumano wa makonso makasazi kupanga management meetings modi isingajebe malawansi yake. It's not unless ngata kupita kupanga chitukuko. Koma kuti pali bazipena baje nyamuka kupita kulongwe ndi tibwereke ku CDF ku tibwezeresa tikadulisa ziphaso musika. It's not possible. Amfuma adwala mapisa chipatala tiye paramount. Tibwereke CDF ndeti zabwe tibwereka ku basali ko kapena kwazi mai. It's not possible. It's restricted funding. Ndama mokhoza kuuza meneko ndi ORT kapena GIF. Akuzakweza mafumu kubweya president kubweya nduna akonzekerese. Ndama khoza kuuza ndi GRF ndi ORT. Kuchipata kuja mamplas kuti ayende mafuta magule mageti ndi ORT. Nde tikayangana kwambiri unena kuti CDF yabwendezo zikhata yali nzapeza kuti kuchipata kuja service ili kuno zinyana sizi kutoledwa muna other services sizi kuteka ndiye atozamba koma ndama muli nazo ndiye kuti tukheza to muna kuti ngakhale kutambochita bwino komabe kwa T ndi ku GRF still down bana namene ma percentages amene abwera mu budget document kuti mabe kuti uku kwa T ndi ku GRF sizi kuyenda chifukwa muna pakati pamva kuti muna console ya nkota bwana mkubwa ndi date of finance wakale awuza apite kulipa but around 600 million that money suda anaja anaibwereka mtaboro but funika izofunika on very important can do without it kuchipata kulibe mafuta they need ample plan ubweka kwapo kuti mawa zisazaoneke molakwika
are there procedures that you can follow? Do you have to seek permission from elsewhere? Because sometimes munthu mata kuvulala zolinga zako zili zabwino koma zimene wapangazo suda pange molondola. Yes, of course. But my threshold anaiga ukuthi you seek guidance from the National Conference Committee. Komano mafika zilugamba sina ngobeka siku moja ya zaka. Ndio mwana anasanfika that threshold ndio ati kuiga kwa pang'ono zotifuta ya afuma akwakweza mafumu. There's no money or at least na bwele. Ndugamba pano ndama za marriage ena makhaso na sanandi mu ine prem ni financial year. Ndio pakufunika kuti pachitike very important expenditure activity. What does the DC do? Tingopeleka osanena kuti zimene ziwanisa kupanga chifukwa tibe ndalama anga kucho senchito because of people who like to say that have never been in the service. There's sometimes where sunganene kuti aparliament adwala ndiye tibe ndalama sibino chipatala. What cost was they going to face even from the community? Palibe ndalama. But I'm asking you, Mr. Msisi. I know because sometimes munthu mavulala amati chisoni chidapangwali. Yes. Chifukwa kufuna kupanga zinthu zokuti malamulo akazakupeza even utazanena kuti zolinga zako zinali zabwino. Yes. Chifukwa zimodzi zichisazo tapereka kuti tikufuna kudena kuti tatenga tayitanisa ndalama kuti fulate mange school. Yes. Koma tazazikira kuti kuchipatala kufunika fuel akatengodwa ndesi tingatenge ndama manager because sizizamveka bwino olo mutazazifotokoza mukumveka kuti komatu munthu akanatha kuti siya anthu sazakumvera ni chisoni chifukwa chokuti mwasokonezabe. Yes, so many more for sometimes madisi na matogana ndizo zinazipanga komanso kuma political pressure interference from some political actors DI zimene cannot do without this. Ndeti zibalance bwana because ma political pressure mabwera sama za kuteteza zikakuonekera nanga sisi zikhala zopanda makalata iwo sapempha kuti tandire mbeleni kaimero kuti manza onese umboni kuti analiona labwawo amene amandiuza kuti ndithandize pa nthawi iyi. Yeah, so maso issue makhanira kuti amakhande chikhulupiriro kuti ndalama ichayibwera because in budget approved estimate ndeka kwira tisabwezera zingati kuti inuyo munthu mwambulika ndalama ndiye kuti ndikubweza manje lero Friday in Saturday mwakongula shuka waiting kuti mchakalimbeza ndani tikapolitika shuka ndiye mujomba kuthawa but you are following that on the premise kuti the legitimate expectation pena pake. Yes. So vuto limene ndikufuna kuti mutipase mutithandizeko. That's why now I was saying the CDF menya bwereramu this development fund menya kuliramu should not make us lose oversight on other important fiscal devolution area which is ORT komanso ndi general source fund kuti kaso ibalance chifukwa sungakule mataya labwino for budget ndakuti. Yeah. So you end up yes. You also need a battery. Yes. For your engine. Exactly. So that's where I was saying we are very appreciative of government. For it is Zambia among us this unprecedented fiscal devolution to our local development. Kumatipanga balance. Now I think my example in my reaction Amaga's reaction to CDF. Yes, of course. Yeah, ndeti pite kunkhani na pa takati kuona nditu chipepala chikunena kuti makhansala ano aganizira kamswahala kama khansala kakwera ndithu kaloni kuti agule choyendera kakwera ndithu zimene zinandikumbusa ma interview amene takhati kupangapo ino ndine mbuyomo ma condition of service yes. Makhansala ajamuka kana kuti isinikakana ino ndine tinkasusana yes. kuti kodi makhansala akamamba ntchito samaziwa akuzakhanga akudabwa atayamba ntchito kuti mulibembo zimene amaganiza kuti zilimobe mwakumbukira amene ine sindingakhomerere kuti asatenge loan yogula galimoto koma ndimanena kuti zimezo sungapite umakafuna nokuti zichitike chifukwa choti iwe walowamo. Yeah, but that time your argument was not kuti why are they claiming this? No, I was saying kuti they should have done due diligence. Usanasankhe ntchito imene wasankha uzizo kuti ntchito imeneyi muli zodani so that ukapita mkati mucho sambe kukakana kuti si imene ndimaganizira ndinkaona ngati kuti pali loan ndikuza kula gamoto panopa ndilephera kula even njinga ya moto. But anyway, that's besides the point. What we're saying is
kodi ma condition of service panopa are you happy ndi kusintha kumene kwachitika apa pam kapena you still have problems and gaps in madera ena? No, but we had to talk with Boma, state president, komanso anduna athu azamboma ono ndi chito cha kumudzi honorable Ben Piri MP komanso ndi minister of finance honorable Joseph Manase ka MP kuna kuti kukweza kwezako apanga jump to almost close to 200%. And kukweza na kweza time na 2019 akuza kweza so pano nditu ndika percentage kabwino. We're very grateful that we should motivate the ward councillors for them to be able to effectively dedicate their time in the voluntary work, but at the same time they need to be fair compensated. They cannot be adequately compensated because it's a part time, but they have to be fair compensated. Where fair shall mean what? At least something that is reasonable. And we feel for the time being this is reasonable. So mtu akasema business zache akasiya chito yache mama kuya siku nisika ndulimi ndukapanga cancel business, that would be a fair compensation. However, there's still some gaps. I mean, tupaonabe tinabe kuti atayanganira especially my mobility. Kunena kuti ma kona noa well there's a need to cancel eso as to manage to drive a small car because my order being that I had. And the Mafrican Tawazina Zonena Guti, the weather is not conducive when you use a motorcycle. And the Monabos of the Macassa in Apagadipa, Dimbu, our Chitapongos, the Jinga Motokumari, including the recently integrated cancers of this cohort. So Nazena Guti, Banjbarakala duty waiver on one vehicle for 5 years. Now with Macassa, they can be able to afford to buy a duty free vehicle. And that's one. I think that area was not considered. Just considered threat, but we will still be engaged in the government to ensure that this area we can really consider. Yes. Mukuonera Times exclusive imene tikujeza ndi Bambo Hadrod Zeru Kandawire amene ndi mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association MALGA. Nde tipita ku break tikachoka kumeneko timve zina. Wow, I think Tapish looks amazing on the door. The electric blue cut it for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Welcome back to Times exclusive mineta chitamwayi kuti tikucheza ndi Bambo Hadrod Zeru Mkandawire amene ndi mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association MALGA. Takulandiraniso Mkandawire chigawo chachiwiri timakambirana za ma condition of service nde takambapo za makansala komano mwina mwamsanga kumatoka maona mameya waso amaseyana ndithu ajomo atakukhala kuti akuyendera yopuma Blantyre koma kupita ndithu ma district mwinamu ma municipality mu kupeza kuti mayor ndithu aya kulephera kugula even njinga ata njinga ya moto. Yes. Mayor ndithu sono zimenezi mukuona ngati zikanakhala bwanji komanso ma controlling officers ma DCs ndanzawo mwakhala mumadandaula mbuye muja I think tikakambambo za full vehicle kuti mpaka na DC akugisa ntchito
galimoto yapapu yakukhanga ambulance kwera ndithu ambulance mwamsanga kumene kumukhoza kufuna kuyankhulako zotani chomwe chokhacho nena kuti pa ma-urban councils ena ndang'ono kwambiri chinaluchenza kukamba za makhaso ngati mangochi municipality kasungu sangakonese kugula galimoto mukamba ya his worship Jomo Osman ngati yakuendelea because of base yawo ya revenue ndipo kabo napemphaso kuti bwanji atayang'ana paso mene kuona kuti government should come in and intervene. But these are public officers. Mayor ni mayor. Yes, and these are public officers. The government can say, okay, fine, our sanga for this. Why don't we intervene? It's either just a duty, the council can manage to buy, or else kulina kwa pasa. Because these are mayors that represent the country. They represent the face of local government service in this country. Kuma control officers, why is it that in this country, this commissioner, my chief executive officers, particularly small body council, they're the only public officers who don't have an official vehicle. Ijamati office to order. All other public institutions, the body after 12 months, that one. Yes. Over 40 million. Right? Now look at the scale and responsibility assigned to the district commissioners. That's what we said. Okay, going forward, and particularly this frequency will become more important than before. Why? These people will be 100 bills of kwacha. That will be a motivation. Much as you can be driven by a conviction public service, conversation has to be attached to it a personal motivation, and that cannot be ruled out. So these people will be 100 billions of kwacha. There's also a need to motivate personnel. That's why this scheme should be rolled out. Makosana vehicle official vehicle with a personal to order. After this period, the handles to service are able to take this vehicle a judge and for other public officers. My guidelines are CDF. Reaction yan Amauga. Yeah, but basically, they provide a step towards the realization of meaningful community participation and community-driven local development. Right. Because the guidelines generally have placed citizens at the heart of projects identification, prioritization, implementation, as well as monitoring. Right? Commerce guidelines like a robust social accountability mechanism. Kutipakali to kauni unaona kuti kuli koso ndama kwenda sabanji kuli shiro chikuenda banji kupanga tipambala banda kwa hiyo these guidelines are very robust on that one acha bwana komaso aika ma guidelines what a tight na kuti in terms of public finance management zinto zile komano ma guidelines have not fully complied with the High Court decision Romina Bank. Alright, in the case of the legislative trustees of the Malawi Local Government Association, this is Attorney General. Because the decision of the High Court, right, was driven by the desire to uphold the rule of law and also the core principles of constitutionalism, which entails that exercise of power should be limited. There should not be overreach. There's still overreach. Members of Parliament into local development. They have been given an active role into management, into prioritization of projects, identification, and even countersigning of funds. And yet the court said, members of Parliament, the role of signing project registration forms should be replaced by another stakeholder. It's very clear in the decision of the High Court. The High Court did not say, add other stakeholders. No. Said replace. So that I would just say MP or some assignee by an Antwena, they should local government within the dynamic. Exactly. So, our expectation was members of Parliament will be assigned oversight. Guys, the monitoring, evaluating, and all that, but not prioritization. At the same time, identification and countersigning. At the same time, the government appropriate the funds at the national level, then I should also provide oversight through my parliamentary committees and public accounts committee. Now, we feel like that is overreach because it does not comply with the decision of the High Court for it.
ndiye no mutanipo pamenepopo. Are you intending to go back to the court kapena mufuna muyankhulisane ndi a local government kunena kuti kodi a president tidamva kulankhula kuti tapanga ni ma guidelines, these guidelines have been done, was there a need kuti pakhale review ya ma guidelines before adoption? There's supposed to be consultations, and this is a general process. It's a established standard that such important document concerning kudigagulation on the local authorities. Local authorities through the umbrella board are supposed to be consulted. And this has to be there was no a single person who was consulted, not even members of parliament themselves. They were not consulted. We are promised by the Minister of Finance, Economic Planning and Decentralization. Yes, that will be consulted. And we made the follow-ups with the relevant authorities, but we were not consulted until even if there is an official those guidelines. Now, that copy actually not getting home, then I got that hard copy and we started going through it. So there's a lot of secrecy towards the formation of guidelines. Much as generally the guidelines are conforming with the principles and cornerstones of decentralization. But on this one, they're falling short. And what would you want to be done? No, we're going to write the Attorney General because we sued the Attorney General. So we're going to write the Attorney General, informing him that you have identified these areas, and as the principal legal advisor of the government, the Attorney General should advise the relevant authorities to revise those gray areas. Sure. Chabwino tikuthamangitsana ndi nthawi pali nkhani inaso ija timati ma political postings and interdictions. Zimene zizi tikuziyankhulapo chifukwa chokuti ma directors akusunthidwa. Director wako akupita wapita ku ma ministries and ma MDAs mukuzimva bwanji zimene zino ngati Malawi Local Government Association? No, umusuntha munthu from dera ilipita izi padi chiwavika. Masu kapita manano muchi Local Government Act inanena kuti anduna adza maboma ang'ono ali ndi mphamvu yosuntha munthu choka amene akupanga hold officer director komanso officer control officer from one council to another on recommendation of the Local Government Commission. And if you mene tayo nkhani yonseyo taonadi kuti the minister is going to make a decision on the recommendation of the Local Government Commission. And this has been done. So the Local Government Commission yapanga ndizo zose bwinobwino tukapasa nduna. This is our recommendation for him just to approve. And that process has been done. And there's nothing wrong with that. So long as malizo za ugambawo ndio mwewo wokuti the simple to enhance efficiency. Chifukwa so muthu akhasa kwabiti pamodzi nthawi energy member kutsika, motivation member kutsika. So you need to bring fresh energy, fresh ideas into a new space, and that is allowable in human resources. So even no times mpata kusuntha munthu kuchoka kumzuzu bureau pita kulonga bureau, and there's nothing, and that's allowable in HR management. There's nothing wrong with that, so long as there's no any other reasons behind it except the way that was given us. So these movements of my directors, my local government, and all that at this current region, you saying kuti palibe futo lilo. I don't. Amena kulira ma directors akulira jamwena adali mazirawo kumene kuja nde asuntha mazira asana aswe. I cannot speculate. I don't know why some people are not comfortable with that. Maybe this is not my reasons now. Because the energy transfer is not comfortable generally. Even like Amasuntha isi, yes, of course. That's obvious. But as I said, so long as based on recommendation, for 5 years, I mean, there's nothing wrong taking this decision as long as the decision is driven with the motivation to bring efficiency and effectiveness in the system. There's nothing wrong with that. Chabwino kani inaso imene inuyo maga makhala mukugamba ndi kukhanga ndi kufunsa lamulo limene kupereka mphamvu ku nduna wa zaumoyo wosuntha wa ma health workers kupitisa unchosa u health worker kumpitisa ukuku mudandaula chani tikangana Local Government Service Act komanso Local Government Act amene ali mphamvu yosuntha anthu okugwira ntchito because local government service ndi imodzi aliyense amene ali ku console local ntchito console local government service ngakhala atakhala kuti ali pasi pa unduna koma ngati amponya council amene ndi local government service so tindi local government service imodzi one kulibe local government service atatu kapena 4
now tikangana zonsezo malamulo onsewo ndakutchulawo akunena kuti amene ali mphamvu yosuntha munthu ndi local service commission pamwe ndi omwe director kufika pasi kuchoka pa director kupita pa control officer amene ali ndi mphamvu yopanga transfer ndi nduna on recommendation of the local government service commission ndeti maunikira nduna za moyo wa south na kuti iniyo mkanangopeka upangiri kuti malingana ndi quality assurance yathu tuwana ngati mtasuntha anthu pa zifukwa zimbiri and the decision aina kupanga ndi ya minister of local government local service commission that to undertake independent decision on recommendation of policy guidance for the minister of health chifukwa kuti tibwerese policy alignment komanso tipewe duplication of roles and responsibilities ndio tunafuta menzo chabwino kusuntha pamenepo tikambiranepo nkhani ya mankhwala budget ya mankhwala imayenda bwanji fa kumene konso kumakhala nkhani zina zonena kuti choyamba mankhwala kuti achoke ku Central Medical Store kuti akafike kwa DC akafike ku chipatala ka health center zikumakhala ngati zikutalika komanso kodi vuto ndi ndani kodi imakhala requisition yochokera uko tatifotokozereni za mabudget amankhwala zimakhala bwanji makhansolo so chomwe chile chonena kuti budget imakhala council kuti mula district council taipasa 10 kwacha kuti igule mankhwala kapena 100 kwacha igule mankhwala ndi pa 100 kwacha pacha 90 kwacha makhala Central Medical Stores kapena ku National Governance Committee nde amulanje aina kungolemba mchingerezi chimacho cha requisition ndikuno kuti pasina pana makato ni 10 muchose pa kundama ya 2 90 kwacha munayo icha yes nde National Governance Committee imauza kutikulikirana so ngatino mankhwaja kulibe ku Central Medical Stores ndekuti amulanje sandira panado makato ni 10 ndikuti angukhala kumandama yoita nayo nde tinazapempha kuti chabwino bwanji ndalama ina zipita kuti muzanyosolera kuti kutenga kashi kukagula kwina panoda peseke kuti anangozo alandire chithandizo ndimene sona zino pa 100 kwachapo 10 kwacha zikupatsana 90 kwacha zitani zikhalabe ukoko koyitanisa mankhwala ndiye pena peza kuti Central Medical Stores mankhwala ilibe ndeka tengo chayatha it means kuti ndekuti afazikukhala orondama budget cha kila mankhwala ina kali okay nifati mabempa kuti bwanji kwereko itafika pa 50 kwacha au pa 30 kwacha kodi zimenezo sizingasokonezeso ntchito za Central Medical Store ali sala kanti ndama tawo mapetaka anthu azingogulawa zachisawa watu was the idea of having a Central Medical Store ngati njira imodzi yoteteza ndi mwina ndama samasakaziki zikhala kuti I know nthawi inakati kucheza nanu manena kuti even mitengo yogulira mankhwala kwemakhala yokwera kusiyana ndi kuti anthu ajakana khawuta magula okha pa msika asika sokonezi first kuti situ kuti tunena kuti inde kuti pasi 100% koma the should return ndrama inayo ikhabe kuti ikadebe ndi Central Medical Stores ina ipite kuma console taona pakusankhidwa maujeni makansomu makomiti machani mameya machairpersoni mazikuoneka kuti to amayi ambiri sadasankhidwa actually ndikaona maboma 28 ndi mayi mozi yekha amene wasankhidwa ngati chairperson ndi mayi amene anasankhidwa kulikoma komanso out of mizinda mwathu munomo 8 mulibe meya wachizimayi zokhala bwanji tikupanga bwanji zinthu zathu mkazawiri ndizokhumudwitsa kwambiri kunena kuti for first time tatsika kwambiri fa pakati pa timapanga mageni timakwera na kuti laona ndithu amayi yes mameya masinthana amayi tuchoka mayi kukwera mayi meya ndi deputy sales mayi yes umangoshi nali meya wachizimayi ndithu kumona mzomba deputy kucheza deputy kuzuzu deputy timakwera ndithu kuya kuti we make the progress koma tufuna kupanga fukufuku want to understand the underlying causes kuchitika dijana kuti muna sokolo if there's any policy shift iko zochitika muna tipangire comment kamena there's need of capacity building tiko za kupanga comment kamena program imwe tiko za kupanga tivange bozi tatsika kwambiri ndikuti kupanda koma tikana tilekeza manyazi now amayiwo tikumaona ndithu akuyimira nawo kufuna kukhala makansala majani yomakavuta bwanji kusogoloko kuti I know kuti pamakhala ndale zina
zimachitika mchokera muzipanimo. Do you think kuti ndali zimene zikutisokoneza kapenabe palibe amayiwa kuti simunasa kubwera kwambiri patsogolo kufuna kutenga zinthuzi? Have we seen women competing, wanting to be nkumakalephera pa zisankhopo kapena yomweyi pena pake amayi kumafuna kuti akhale kumbuyo kukhulupirira kuti tukamba nkhani za uchembere koma asogolere ndi nzibambo yemwe samadziwa kuti uchembere umayenda bwanji? Perhaps as I said, we can speculate. Because you need to undertake a rapid assessment. Put it in there. Put it in there. You need to have scientific evidence. You need to speak authority. Otherwise, speculate. My speculations are there. We're also speculating at the moment. But we need to undertake a scientific study to come up with scientific evidence. Now, tiyangane no ma property rates. Imene iso nkhani inayo kuti kodi vuto ndi chani? Tini malamulo foka what is the problem ndi kulipira kwa ma properties athu mene timapangira kuje ndi makhansoni bwana Mkandawire? Vuto ndona kuti I think kuli a lot of laxity. Nena kuti amsafuna kupereka ma kuti kulibe chilambo chogwirika. You can't pay MRA. Mkudziwa kuti muchede sopeka returns au business yako kwema ama kuchaji penalties akula koma tikuona ngati kuti kwathu ku government tinafoka kwambiri ama toxic koma kutseka kuja imo nkhala just kuti is an administrative arrangement compelling ndithu yeni it's not there. Komano anthu ena amaona kuti kodi chikulimira maretsi wachifukwa chani? We are not enjoying any service from our council. Which service are they looking for? Mesa makanso amaina zikatitengera kandi zinyalala zikatosa ujeni azitikonzera ujeni akakutika muli masowa systems amene ali anda ujeni misewu ina ndithu ili anda council pali schools ina zili anda council koma amapezeka kuti ata nana akuza kuti ndezi zilipira. Are you sure kuti the council does not do any service? Not any but mwa uje ndi nthawi zingati zimene even in town munomo Amkandawire ine ndi makhala town ndi kwase chisanzo cha kwathu ine ndi makhala town muno mokuti mpaka panova ifeyo zinyalala zathu anthu ena amba kubweresa mapikapu awo tulipira chifukwa choti akaso ya blanda asapanganikayi tidagwirizana kuti lachitatu linali lonse azibwera masatenga mabini athu mpaka na galo amatha kudya kutani osabwera ati gamoto yavuta mafuta alibe satiuza kuti musatuluse katundu wanu lesitibwera pena mwangozi abwera ati sizinatuluse ndipo safuna ma inconveniences amene wafe we made special arrangements with some private ujina amene akuti panja zimenezo. Now why would I be compelled to pay cigarette? Yes, pamene service imene ndikwena ndizipanga enjoy not just the city even in my console mwina. Yes, okay, nena kuti a property rate, a city rate is a tax. You don't choose to pay tax. It's a law. It's not a service. Would I pay because I must get a service? It is an obligation. All right. You and me pay a lot of taxes to MIA. Whether we go to the hospital, there's a drug or not, we still have to pay. All right. If the service is now a different issue that we need to discuss and hold the council accountable. So why not providing services? We cannot fail to pay the tax because there's no service. No, we need to pay. And later on, engage the council and engage the council. Why are we have a shortfall in this? There's a shortfall in this. But a property rate is the rate. A market fee is a tax which must be paid. Unfortunately, because of the weaknesses in terms of enforcement and the weak pabezikati pali malo ena akukaniza kuti simungamapangireko malonda koma akubwera kuti azadulise phaso. We are sending contradicting messages. You can't sell here. You can't sell here. No, market fee. Yes. I'm not so sure where that is happening. I need to find out. Pamene kumasewedwa masewero a timu ya Big Bullets ndi Wanderers mu chikho cha Charity Shield. Kudachitika ka incident kena mene mfumu ya mzinda wa Lilongwe adayikaniza kuti sakakhale nawo ku podium kopereka chikhochi nde anthu nkumadabwa kuti sikukhala bwanji kumene kukudali akuluakulu aboma
kodi chachiuzeni mamsanga chinachitika ndi chani andi tingakonze pati? No, that was a very regrettable development. Zokhulisa kwambiri and titokoze kuti afamu maso makulena NBS Bank anapepesa chifukwa ujeni mfumu ya muzinda wa Lilongwe ndeka sina mpanga invite he carries the flag of the city. Ifaka amenda flag akamadusa S1 ka BT1 amenda flag ameje ndi mnoka nzinda all state president wakunja kamabwera makapeka sawachi office wachi. So kasana pangidwa register sana pangidwa invited akabaya pa function you must drive our attention, shift our attention to him or her ngati mfumu ya muzinda and do the appropriate adjustment kuti alido maure. So that was regrettable and we will hope going forward zachitikaso chabwino. Ndeni makubatsani mpata kuti mulankhule zakukhosi ndimaona kuti kudaliso mkumano umene kwatuluka press statement yokhuza za maujenisi machani mabungwe mati machani ndikumbuseni Civil Society Civil Society mabungwe mwese aboma amene nde mukamamangirira kuti nthawi yathu yatithera mungophatikiza reaction yanu komanso mawu anu otsiriza. No, zomwe akabasi Civil Society pankhani ya CDF guidelines I think izogwiza nzomwe nakamba mandiro kuchakuna kuti the guidelines adzabu zambiri mutazoona koma they not fully comply with the High Court decision. On that one we agree fully 100% with Civil Society. Right. In conclusion, in an age muntu kapasiba responsibility, whether it's an institution, whether it's an individual, to undertake responsibility, you must not abdicate it. To satawe chito move after civil. And one thing that we need to understand is that we now should be stick big. Could our lives begin to end the moment we have decided to remain silent on things that matter? As an association that has an obligation to speak and defend the interest of local government, decentralization and local development, we will not going to remain silent on things that matter. Thank you. Thank you. Simukhala pay. Yes. Pa zinthu zimene zilizofunikira. That will be abdicating our responsibility, and we will not want to abdicate our responsibility. Anthu azimve bwanji kuti ankandawira kopyeza ankandawira kungonena amene amagwira ntchito yako. Ndakamba kuti we will not abdicate our responsibility to the town ntchito yathu. Ayive choncho. Chabwino. Amkandawire. It has been a pleasure. Mayankhula mwamphamvu. Thank you very much. Amaxe mayankhula mwamphamvu ndithu makhansala amene amatifikira ena amakuyamikirani kuti I think you mwina chifukwa cha background yanu ya lawyer. No, anamtuma ntchito and I accepted and I must do my job. Not because you are a lawyer. Nde mwina mwange mumazimvesesa zinthu zinazi mwina pomvesesa soti malamulo amati chani. Maybe. Awa ndi bambo Hadrod Zeru Mkandawire amene ndi mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association umene amayang'anira ndithu anzathu amene wako local government nde anabwera muno kuti zankhulitsanepo nkhani zina ndi zina. Ndathokoza kwambiri bwana Mkandawire. Zinalanga ndine Wonder Msisya. Programu iyi amajambula ndi Francis Namondwe koma amene amazagwiragwiraso mbali nayo ndi Howard Singomvera. Ndithokoze ma sponsors athu a Rainbow Paints kufikira Sabata ya mawa chauta akalola ndi bye for now.